Haleluya. NginguPenelope wakwaMhlakwana, ngancedwa ke inkosi. Haleluya. Ngasindiswa ke ngiyintombazana ngisemncinci, ngambona uThixo enceda endleleni ehamba nami. Haleluya. Bakhona osisi abake bathi amen. Haleluya. Abake bathi osisi amen. Amen. Sukumani mantombazana, abake bathi amen osisi. Amen. Amen. Zikhangethi ezi. Zikhantholakala. Haleluya. Ngizoba mfushane ngendlela esimanga. Bosisi bami, ake nginiphe le nto ngizoya ezwini. Ndiye ndithi mfundisi angizulibazisa. Ngiyothetha le nto uThixo athi ngiyithethe ngese ngihlala phansi, ayibongwe inkosi. Sizozwa imfundiso ngoba into eyokhaya intombazana kukufundiswa. Haleluya. Imfundiso yanginceda ngisesekhaya e-Assemblies of God. Haleluya. Ukuze ngibe ngilosisi oyebugogweni ngancedwa imfundiso. Makabongo namandla onke. Bosisi bami, ngizawulipha nje le nto bese ngezwini nikhawuleze ningivulele incwadi kaGenesis 34 chapter 34 uvesi 1 nje ukuya ku-2. Haleluya. Ngiyeke enye ngenxa yexesha. Uvesi 1 ukuya ku-2, incwadi kaGenesis chapter 34 ivesi ngu-1 ukuya ku-2. Omnye angigijimele angiyele encwadini kaSamuweli wesibili.